Рождество Христово то швето любови, котра принєшена на жем з приходом новонародзеного и спонукує и нас каждодньово на нукашнє духовне родзенє. Порушує нас на обнову чловека, фамелиї, нациї, держави и цалого швета. Рождество Христово нас поволує же би зме почитовали шицки Божи створеня, а понад шицко же би зме пестовали и чували тото цо найвреднєйше: чистоту души и шерца прейґ покаяня и милосердия, у любови и у пребачованю. Най нас и тото Рождество Христове у року Божого милосердия виведзе зоз цмоти до шветла, кед зме заблукали. Най нас духовно вилічи, кед зме захорели, и зєдинї нас зоз духовну фамелию, Церкву Христову, а Дух Рождества най вично пребува у наших душох, у наших домох и у наших фамелийох. Христос раждаєтся, славите Його!